Mayap a yabak pu kekatamu ngan, iyabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuki. Kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia. Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bless and Christopher Apemuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Junior and Dina Gatus, Alan and Liza Kayanan, Joseph and Lizelle Zapanta, Edgar Gatus, Primitivo Pons, BNP Choir Family, Arturo and Christy Torres, Miguel and Michael Cuenco, Marisa and Marvin Cuenco, Juanito and Melissa Jamie, Jasmine Serrano, Jerome Malig, Erwin and Erwina, Jade and Janela, Mitoni and Randy, Siger Febrero, Kim and Maricar Mariano, Yuan and Marshall Mariano, Bailin Cuenco and Serrano family, Alfredo and Alicia Kayanan, Mercy and Jeffrey Rabadon, Bong and Yasmin Minaves, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack, and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Chito and Jonah Lansang, Josefina Ramos, Antonio and Reby Sahagun, Bong and Ellen David, Rex and Arlene Laksa, Otis and Adi Laksa, Alvin Anja, Adrian and Abigail Sahagun, Edward Miguel, Lydia Dian David, Maria Boy, Auring Resi, Sila Jose, Puring Juanito, Tess Rolly, Bobet Lenny and Miguel, Carlen, Sian and Luan, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Cheryl Regala, Frederick and Jen Castro, Manuel Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Cherry, Mandrick, Micaela Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Melay and Bong Danan, Victor and Bensi David, Kennard and Anna King, Juanito, James, John John, Jolie, Javier Melchor, Clarita, Ryan, and Mau David, Melody and Mike Mendoza, Santiago, Joe, and Nerio Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Eric Dutch, Teresita Renato, and Rodrigo Cuenco, Wendy Bernal, Christian Christopher, Cristobal, Cedric Liza, and Eleonora David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Yao family, Jam Lebria, Ralph and Hazel Manutak, Rufina Bauge, Ocampo family, Miguel and Michelle Cuenco, Marisa and Marvin Cuenco, Almario Sikat family, Orlando Ocampo, Christopher, Zenaida, Nicole, and Crizen Cuenco, Remedios Taruk, Faustina and Elba Kayanan, Elvira and Mike Alabanza, Trixie Marie and John Carlo Alabanza, Evelyn and Nico Remegio, Kyla, Angel, Lynn, Nika, and Roland Kayanan, Carlito, Eleanor, and Carlo Lorenzo Datu, Ariel Giao, Winston, Jenna, Willie, Midel, Ashley, Mikey, Fernando, Maria Cristina Clemente, Vanessa Santos, Maris Malit, John Mark Kayanan, Jesus Yumul Jr., Ofelia Makaspak. Para king makapasubaling kayadwanan di Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shatles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Marie Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody Gabriel and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Lita Manarang, Mark Jenner and Gregory May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aldrin Aaron and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, Michelle and Andrew Gonzalez, Minette and Natalie Kayanan, Pilar Ocampo, Maxine Chua, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ashley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dali Manutak, Jay and Chi Carrion, Abner Eugene Gozum, Romonita and Ronaldo Bolos, Carmen Bautista, John Alfred, April, Anika, Aliana, TJ Castro, Randolph Latorre, John Mark Lasco, Patrick Miguel, Ian Lasco, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Justin and Kyle Yanco, Lita Manarang, Arcel and Shari Lagilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Conrado Bisda, Rain Jasper Bisda, James Benedict Layug, Betty Ong, Christian and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Minerva Concepcion, Charmaine and Cariza Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Martin and Jem Palo, Johnson Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Leo and Chris Sicharing, Willie and Irene Castro, Raymar and Marilica Manlutak, Maridi Hernaez, Russell and Kamsi Simon, Chanel Kainday, Jenna Malari, Sean Malari, Grace Canlas, Ruperto de Mesa, Antonio, Shirley Razon, Jacqueline Bungay, Lolita Tibada. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parangao, Marina Osorio, Wenceslao Coñonero, Estrelita Soriano, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gozum, Henedina Bituin, Beata Coñonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Lucia Infante, Ines Torres, Sechos Meneses, Lucia Flores, Maria Gracita Santiago, Engineer Fred Menes, Karen Bautista, Erlinda Calma, Jovita Nabung, Divina and Ignacia Evangelista, Jenali Gatbonton, Piping Bituin, Esting Estrella, Francis Garcia, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Jerry Cruz, Ernesto Mendoza, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Jordana Mezzetti, Gabriel Ragonesi, Arceli Valerio, Rita Tionco, Corazon Barbasa, Nita Cortez, Joe and Lita Tantenco, Rodolfo Maño, Lenny Carrion, Epifania Liangco, Melchor and Reynaldo David, Tess Baging, Nerio and Joe Tantenco, Dorita Paguntalan, Seve Rivera, Bienvenida Ocampo, Angelita Dabu, Irene Usman, Lorenzo Cami Sabat, Almario Malutak, Christian Tayag, Josephine Calma, Jose Castro, Leonardo Kayanan, Rockwell Anadon, Marcelino Lagman, Norberta Bartolom, Edgar Gigante, Claire Luna Roque, Angel Roque, Rylan Madamba, Anthony, Raymond, Mark Joseph, Mark Angelo Barameda, Mary Margaret Almohera, Barameda family, Hinaez family, Andy Gatus, Evelyn Dimabinta, Serafin Kiambao, Paulita Gulapa, Lorna Cuartel. Para karing kapayapan ding kaladua di Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedoni, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patricia, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Ernesto, Alfonso, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerciana, Marshall, Trinidad, Roberto, Mirilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Teodoro Senior, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Cecilio, Irene, Josie, Aurea, Martin, Dominica, Jeronimo, Pablo, Victor, Belen, Benicio, Corazon, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Herminigilda, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Rosalinda, Seferin, Marcelo, Victoria, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Primo, Mario, Roxanne, Archie, Pacifico, Benita, Alice, Jerry, Ruben Senior, Reynaldo, Elena, Charmaine, Saturning, Alfredo Senior, Teresita, Roland, Virilio, Angelita, Rogelio, Josefina, Celerina, Francisco, Federico, Rosita, Alejandra, Cecilia, Milagros, Francisco, Juan, Dominga, Tarcisio, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Marciano, Estrella, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel, Jarvin, Renato, Martin, Arthur, Dominador, Boboy, Dado, Andang, Dolfo, Epang, Casey, Julieta, Maria, Francine, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlo, Jomer, Felicidad Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marshall, Godofredo, Miguel, Pasencia, Annie, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nursing, Pido, Ronnie, Josie, Among Popong, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagro, Berta, Marivic, Valentino, Belen, Roselinda, Silverio, Ricardo, Romeo, Normita, Margarita, Dencio, Sabina, Lita, Francisco, Richard, Jonathan, Gilbert, Eufrasina, Danilo, Consuelo, Cesar, Melanio, Agustin, Linda, Felix, Virginia, Ising, Bening, Boy, Julian, Gilbert, Let, Oscar, Jerry, Leonie, Nicole, Matias, Roel, Carol, Juana, Magdalena, Ben, Ipi, Ben, Ding, Lito, Lina, Kari, Narciso, Lourdes, Aurea, Benjamin, Cecilia, Renato, Remedios, Joseph, David Carlos, Eraquilo, Dionisio Fernandez, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerciana, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Jose, Apolonia, Claudia, Lucina, Tarok. Julieta, Isabelina, Miguelito, Andrea, Ezequiel, Teodolfo, Rosalina, Dominador, Virgilio, Teresita, Emiliana, Margarito, Naomi, Cyril, Margarita, Marcelino, Purificacion, Roberto, Romeo, Nenita, Isabelo, Jeans, Robert B., Robert C., Alfredo Senior, Junior, Henry, Jess, Jenny, Marlene, Purita, Dirstor, Iluminada, Hermie, Leng, Kabayan, Ramon, Ernesto, Eulogio, Charing, Concha, Tomas Francisco, Conrado, Salud, Maria, Upeng, Pedring, Pasita, Pasing, Totoy, Ernesto, Sisanto, Rudy, Esther, Crescente, Generosa, Atelano, Pilar, Mercedes, Fortunato, Herminigilda, Aurora, Tranquilino, Baldo, Josefina, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Alistair, Sunrise, Oscar, Numencio, Consolacion, Teofilia, Gerald, Jason, Pinong, Ella, Rudy, Marichu, Agueda, Benjamin, Darwin, Marty, Gerardo Mungcal, Ruel, Magdalena, Francisco, Rita, Abelardo, Eugenio, Antonia, Jasper, Charlie, Fernando, Juanita, Jeffany Kate, Segundinia, Abelardo, Eustaquio, Felicitas, Blas, Aurora, Evelyn, Brigido, Elena, Edastin, Evelyn, Cecilia, Leonardo, Isha, Rich Dale, Lucas, Juanito, Ricardo Dizon Senior. At ding maldang kaladua king purgatoryu, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Biasnan mitali yang bale na, sibya na ing fiesta na, at iwan na ing alak na, at katano ding anak na. Umbe kayung mangan king kakung tinape, at minum king alak ku. Umbe kayu king tau ku, a sibya ku para kekayu. At king aslagan at king albugan, mitipun lang makisuluk nandula king tau ning kayarian. Umbe kayung mangan king kakung tinape, at minum king alak ku. Umbe kayu king tau ku, a sibya ku para kekayu. Tinape ning banua makayapag na, tinape a maging kekang katawan, makalub king bie alang kapupusan. Kabiasnan mitali yang bale na, sibya na ing fiesta na, at iwan na ing alak na, at katano ding anak na. Umbe kayung mangan king kakung tinape, at minum king alak ku. Umbe kayu king tau ku, a sibya ku para kekayu. Tinape mabibie ning Ibpa, pamanganan ning kekatamung Paskua, waga ning pangaku nang tutuparan. Umbe kayung mangan king kakung tinape, at minum king alak ku. Umbe kayu king tau ku, a sibya ku para kekayu. Kalis ning alak a magdalang saya, idayu mu kekaming kalungkutan. Daya nang Kristo, alak ning kaligtasan. Kabiasnan mitali yang bale na, sibya na ing fiesta na, at iwan na ing alak na, at katano ding anak na. Umbe kayung mangan king kakung tinape, at minum king alak ku. Umbe kayu king King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, itanam tamu pu keng pusu tamu na ing Ginung Dios maganaka ya at malugud ya para kekatamu ngan. Ala yang aliwang pagnasan nung e ing maging masaya tamu at payapa tamu king bie. Paninapa na ing sumulung tamu ngan, ligtas king nanuman kapahamakan ampong sakit. Libutad na niting ganaka na ning Dios, kilalanan tamu ing pamagkulang tamu at dakal tang kasalanan kaya, at anyaduan ing kayang pakalulu ampon kapatawaran. Ginung Jesus, agkatan mu kaming akit da ka at ing Ibpa karing kapara ming tau. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, agkatan mu kaming luguran mi la ring kapara mi anting lugud mi keka at lugud king kekeng sarili. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, agkatan mu kaming pakit lunus karing e gana-gana. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Ligaya king Dios king banuang matas, at kapayapan karing tau kayang kaluguran, kayang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan. Manalangin tamu. O Ibpa, bustan mung ing sala ning kekang katutuan, antabayanan na kami papunta king kayarian mu, busal ning yatung mitmu karing sala a dimut king katutuan. Kristiano ing lagyu mi, at ing ebanghelyu yang ikaligaya mi. Mananu na sanang ing lugud mu, gawa na kaming agpang king pake ning pamanaus mu kekami. Iti ngan aduan mi, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. I Moises ngana karing tau, kailangan ing pakiramdaman ya ing siwala ning kekayung Dios. Mamintu kayu karing utus na king mabilug yung pusu at kaladua at karing tuntunan a misulat keting libru ning batas. Uling iting kautusan a sasabian ku ngeni kekayu, e ne man masakit pakiabutan o pakiintindian. Ala yu king matas a banua, e yu asabing, ninu ing mukyat karin banua, ban kuanan na la at damdaman ta la at tuparan. Ala yu naman king kangatba ning dayat malat. Inya e yu asabing, ninu ing dalakit king dayat malat, ban kuanan ne at ban damdaman ta ya at tuparan. Atyu ya mismu siping yu ing kautusan. Atyu ya karing asbuk yu at karing pusu yu. Inya mayan yang tuparan yu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Busal ning kekang pamangailangan, ing Ginu e me kakalingwan. Mie ka, mie ka. Busal ning kekang pamangailangan, ing Ginu e me kakalingwan. Mie ka, mie ka. Dapot para kanaku, keka ku manalangin, O Ginu, O Dios, king panaun a tula mu pakibatan mu ku. Uli na ning maragul a lugud mu pakibatan mu ku. Uling tutuparan mu ing pangaku mung iligtas mu ku. King uli ning mayap mung pilubluban at katapatan, O Ginu, uli ning maragul mung lunus kanaku, pakibatan mu ku. Busal ning kekang pamangailangan, ing Ginu e me kakalingwan. Mie ka, mie ka. Dapot tutu lang maplas ding sugat ku at misasakitan, O Dios ko, saupan mu ku at pakayapan. Ing lagyu ning Dios king dalit kaku yang purian, parangalan ke at pasalamatan. Busal ning kekang pamangailangan, ing Ginu ku e mekakalingwan. Mie ka, mie ka. Panakit da ring mayalipit kaniti tumula la, at ding king Dios sasamba mipasiknangan la. Uling ing Ginu keyang pakiramdaman ing dalung ding atyu king pamangailangan, at e na la painggulutan detang keyang kaluguran. Busal ning kekang pamangailangan, ing Ginu e mekakalingwan. Mie ka, mie ka. Iligtas ne ning Ginu ing bunduk ning Sion, at ding siudad ning Juda italakad na lang miuman. Ding anak da ring talasuyu na ilang magmana, at karin la manuknangan ding sablang malugud keya. Busal ning kekang pamangailangan, ing Ginu e mekakalingwan. Mie ka, mie ka. Busal ning kekang pamangailangan, ing Ginu e mekakalingwan. Mie ka, mie ka. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Colosas. I Kristo ya ing larawan ning Dios a e mayayakit, at ya ing pekapangane ning meto lelangan. King kapamilatan na lelangan na ning Dios ing sablang bage atyu banua at keti king yatu, ing sablang mayayakit at e mayayakit. Ding tronos, dominasyones, soberanyas, potestades, melangan ing sabla king kapamilatan na at para keya. Bayung melalang ing nanu pa man, ya at tinayu, at gewa nang metung mu ing sabla. Ya ing buntuk na ning iglesyang keyang katawan. At ining ya ing kamumulan, ya naman ing pekapangane karing sablang mipasubyan mie kanita, ya ing maging mumunang dili karing sabla. Ing Dios mismu biryan na king ing sabla kayapan mayakit king Anak, at king kapamilatan ning Anak, misutngan ing sabla king banua at yatu. Inya sa't itatag ne ning Dios ing kapayapan king kapamilatan ning keyang Anak a mipaku king krus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ding amanu mu Ginu, espiritu la at bie, atyu la keka ring amanung babie-bie alang angga. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ing metung a talaturu ning batas, linapit ya ba neng panyubukan i Jesus. Nganang mengutang, "Maestro, nanu ing sukat kung daptan ba kung tanggapan ing bieng alang angga?" Pekibat nang Jesus, "Nanu wari ing makasulat king batas? Nanu ing intindi mu kareti?" Mekibat ya, "Dapat meng luguran ing Ginung kekang Dios king mabilug mung pusu, king mabilug mung kaladua, king mabilug mung sikanan, at king mabilug mung kaisipan. At sukat meng luguran ing kapara mung tau antimo ing kekang sarili." Nganang Jesus kaya, "Ustu ing pakibat mu, daptan mu iti at mie ka." Dapot ing talaturu ning batas, magimbut yang matulid, anya ngana pang kinutang kang Jesus, "Ninu wari ing kapara kung tau?" Mekibat ya i Jesus, "Ating metung a tau a titipa ibat Jerusalem, papunta ya Jerico. Sebatan de ring tulisan, kinua ra ing imala na a susulud na, pemalu-palu re at likuan deng halus mete king dalan. Mipaintagun daratang ya ing metung a saserdote king lugal a ita. Anyang ikit ne, linipat yang kasumangid a dalan. Makanyan mu naman miras ya karin ing metung a Levita, ikit ne ing biktima da ring tulisan, at kaybat linipat yang kasumangid a dalan. Dapot ing metung a Samaritano maglakbe, dinalan ya naman karin, ikit ne mu naman at melunus ya kaya. Lepitan ne at tigtugan nong laru ding sugat na, at saka no binalut. Kaybat seke ne king kayang sariling asno, tiglus ne king dela king bale pipaglayunan, at sinese ne karin. Kinabukasan, kinanwa yang aduang kualtang pilak king bulsa na, at binye no king mamahala king pipaglayunan at ngana, "Sesen me, at nung magkanu man ing maging kulang, bayaran ku pamagbalik ku." At nganang memupus, kinutang Jesus, "Ninu ngeni king pamalak mu kareting atlu ing meging kaparang tau ning sebatan da ning tulisan?" Pekibat na ning eskriba, "Ita pung pepakit lunus kaya." At nganang Jesus, "Nung makanyan, makanyan mu naman ing daptan mu at mie kang alang angga." Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Ing ebanghelyo tamu pu ngeni, ibat ya kang San Lucas chapter 10, verses 25 to 37. Metung ya pu karing pekamasanting, pekapaburitu tang kuwentu na ning Ginu. Ing ausan tamu pung The Good Samaritan. O ta pu palitan ketang Good Samaritan. Good Samaritan. Simple ya mu pung kuwentu, metung a tau miglakbe ya, sebatan de ring mapanako, pemugbug de, kinua deng gamit da, likuan deng halus mete king dalan. Dinalan ya ing metung a tau pisamban, ikit ne, linisya yang dalan, at saka ya tiluy ing lakad na. Kadua, dinatang ya ing metung magaral king batas, anti yang alang nikit, linisya yang dalan, at saka ya meko. Ing katlu, metung a pagano, e maniwala king Dios. Ikit ne naman ining tau, melunus ya. Lininis no reng sugat na, kinarga ne, dela ne king hospital, at e ne likuan, penabili ne pa, anggang kinayap ya ing tau. Ing mumuna dang kutang ding makiramdam king Ginu, wa pin ini, ninu ing kapara kung tau? Who is my neighbor? Pero e ne pu pekibatan ning Ginu ita. Nung pakibatan ne ita, mapalyaring sabian, ini kapara meng tau, ita ali me. Ing mayap kapara meng tau, ing bastus ali me. Ing terorista, ay, e me kaparang tau yan, ing maganaka, ya mu kapara mung tau. E ne pekibatan ning Ginu. Nang gewa na ning Ginu, pelitan ne ing kutang. Pelitan neng hamun ing kutang, ninu ing meging kaparang tau, ninu ing pepakit lunus keng taung mangailangan. Keng kutang a ita, hinamun na katamu ngan. E ta mamili ining kapara kung tau, ini ali ke, ini siping keng bale, ita ali ke, ali, ali. Itamu ngan, agkatan na katamu ning Ginu ing maging mayap at maganakang kaparang tau king metung at metung. Ing problema ini, e ta naman agyu reng pulubi king dalan pulutan ta la, e ta naman agyu sopan la reng mangailangan, anggang itamu dimut tamu keng pondo, mangailangan tamu naman. E ta agyung dinan lang oras deng mangailangan lalapit kekatamu, e ta agyu ita, obra na pu ning DSW ita. So, nanu ing panagkat na ning Ginu talaga kekatamu, ban kanita magitang mayap at maganakang kaparang tau king metung at metung? Simple mu pu, palage ku ing anyaduan na ning Ginu. Na agyu tamu ngan gawan, simple mu. Adua mung bage, mumuna ini. Ba tang maging mayap at maganakang kaparang tau karing e gana-gana, mabiasa tang mamansin karing e gana-ganang taung akakatabmu tamu. Dinan lang mayap oras, pansinan lang mitmung ganaka deng akakasalubung tamu, reng taung kalupa tamu. Dinan lang pansin. Metung pung tutu at masakit a daing daramdaman tamu, dimdam ku. Wa pin ing makanini, among e da ku man pinsinan, nihani ho ala man, delanan da ku, anti ku man ala, anti kung e tau. Tutu pu ita. Pota sabian yung, "Kulang ya pansin." Ay, ali pu. Itamu ngan kulang ta ngan pansin. Itamu ngan kulang tang pansin. At kailangan taya ing pansinan da katamu ring kapara tang tau. Menanu mu itang kelian me, tepian me gulut, pepasayan me, dinan me ing inspirasyun. E mangailangan dakal a pondo ita, ing dinan tayang pansin, malugud a pansin, atuan ing balang taung akakatabmu tamu. Ita pu, agyu tamu ngan. Dinan da ku metung konkretung alimbawa. Konkretung simpleng alimbawa. Manakit kung basura keng dalan, plastic boting piinuman, e pansin siguru. Paldakan mi mu, obra na ning kaminero ini, obra da ring mamalis dalan ini. E pansinan. Nya, mepagal ku pu atang mamulut keng plastic basura kening, lalung-lalu na kening arap pisamban. Uling alang mamansin. Nung e tamu balung pansinan detang mangalating bageng areta, asahan yung pansinan yu reng pulubing lalabas kekayu. Asahan yung pansinan yu la reng mangatuang siping yung bale. Asahan yu la reng kamag-anak yu man na mangailangan, maski ditak mung saup kekayu. Kahit konting pagtingin, ngana pu ning kanta. Pwede tanang maging mayap at maganakang kaparang tau king metung at metung. Amen? Amen. Kadua pu, ing mayap at maganakang kaparang tau, kapilan man e ya mamaligwa. E ya mamaligwa. Itang tau pisamban, anyang ikit ne ining mebugbug saradu kening dalan, mamaligwa ya, pota ma-late ya king misa, limpasan ne. Ining magaral batas, mamaligwa ya, atin yang kasu, atin yang gawan, atin yang kaiso, e ne pinsinan, linakad ya, anti yang alang ikit. Mamaligwa la ngan. Ita mung katlu, itang pagano, yang e mamaligwa king bie. Atin pu nga basa minsan ngana, ngeni kanu ing estadu tamu itang tau, we are in a chronic stage of mamaligwa. Balamu atin tang dapat gawan, atin tang dapat i-accomplish, atin tang dapat aumpisan, atin tang dapat ayari. Kaybat na ning, kaybat mung memaligwa, ikit mu, itang gagawan mu, e naman pala talaga importante. Makanini pu ing kasu ku, bayu ku me-atake. Isipan ku, saguli ku mu keti, dapat ayari ku ini, dapat agawa ku ita, dapat gawan ku ini, dapat gawan ku ita, dapat lingunan ku ini, dapat arapan ku ita, dapat obligasyun ku ini, dapat hands-on ku dapat keni. Mamaligwa ku, mamaligwa. O, nang milyari? Ing Apung Ginu yang sinagap kanaku. Metung mu ing sabi na, ngana, Among Rao, slow down. E ka mamaligwa. Slow down. Amen? Amen. E nanu mung liklukan yu saguli reng anak yu? E nanu mung mekipagkwentuhan kayu saguli ing akasalubung yu? Maging mayap at maganakang kaparang tau king metung at metung. Panikwanan yung pansinan yu la ring akakasalubung yu at e ko mamaligwa. Atin ku pung babasan kwentu minsan keng Facebook. Metung ya pung eroplanung pamasaheru, banayad yang susulapo king ere. Regular, banayad, simple. Banayad. Anyang atin biglang jet fighter, linele kaya. Ining pilotu na ning jet fighter, rinadyu ne ining pilotu na nining commercial plane. Abe, ngana, e ka mainip king gagawan mu, kabagal mu, ngana. Lon mu ku, ngana, ma-impress ka, ngana. Ing gewa na ning jet fighter, bigla yang zing, sinulapo ya king aldo, di linipat yang migbalbaligtad king ere, di pa yang makabaligtad lele ning eroplanu, kaybat migbaligtad, kaybat sinu na ne kabilis, likwan ne, kaybat mibalik yang pasibayu king lele na ning commercial plane. At ngana ning pilotu ning jet fighter, e ka maingget, ngana. E ka bilib keng gewa ku, ngana. Ing pilotu na ning commercial eroplanu, ngana, sige, ngana, alben mu ku, ngana, yaku man atin kung gawan, ngana. So, inalben ne pu ning jet fighter. Ala man milyari. Ya pa rin ing pulay na ning eroplanu na, banayad king ere, e man ginalo. Mapilan pinandit, rinadyu ne ning commercial pilot, ngana, o, e ka bilib king gewa ku. Ngana ning magmanehong jet, nang gewa mu, ala ku manikit gewa mu, ngana. Ba, ngana ning pilotu na ning commercial plane. Ing gewa ku, ngana, inatsat ku reng bitis ku, linakad ku saguli king kusina, gewa keng kape ing sarili ku, kaybat mig-CR ku, mengisang ku malalam, kaybat linukluk kung pasibayu keni. E ka bilib, ngana. Ha? Kaya po. Yeah. Metung pung paboritung kanta ku ngeni. Yang theme song ku pu ngeni ini. Mengane sakit kanta. Pamagat na, "Slow Down." Slow down. Ngana. E ka bisang maski metung mung minuto, lukluk ka pa. Obat mamaligwa kang mulai keng pasbul, ngana. E gana-gana ngeni, mabilis, ngana. So why don't you slow down? Amen. Ngeni pasyag taya ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Amen. King dalan ibat Jerusalem papunta Jerico, ing ebanghelyu pepakit no kekatamu ring taung akatabnu tamu karing sabla tang dalan ngening kasalukuyan. Ipanalangin tala kabang nga tamung sasabi, pakiramdaman mu kami't pakaluluan, O Ginu. Pakiramdaman mu kami't pakaluluan, O Ginu. Para karing kukua karing aliwa ketang atyu karela, ding e manakit king pamangailangan da ring aliwa at mimiwas kasumangid dalan, ban alisyan misangkut king matulang pamaglingap king kaparang tau. Manalangin ta king Ginu. Pakiramdaman mu kami't pakaluluan, O Ginu. Para karing mipaimburisan lele dalan, para karing alang kakaluguran at ala metung mang magmasabal, ban ding kalupa rang tau atuklasan da la. Manalangin ta king Ginu. Pakiramdaman mu kami't pakaluluan, O Ginu. Para karing tutuknang dalan, ban munye saup karing taung mangailangan. Para karing dadalo karing masakit at lilingap karela. Para karing sadyang mamako king karelang dalan, ban ayatdanan saup ding aliwa, ban manatili lang malapit karing kapara rang tau. Manalangin ta king Ginu. Pakiramdaman mu kami't pakaluluan, O Ginu. Para karing sugatan a pusu't katawan, para karing e ta kaluguran, at para karetang e sapat ing lugud tamu, ban tunggen ta lang kekatang kapatad. Manalangin ta king Ginu. Pakiramdaman mu kami't pakaluluan, O Ginu. Yabe tala pu karing panalangin tamu ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, Marites at Richard Alipio. Ding kapatad tamu pung mag-birthday, Army Arcilia, Isabella de Ausen, Engineer Russell Lapira, Bong Lapira, Luz Cruz, Vince Nino Cortez, Richard at Rainer Alipio, Adli Grant Guanlao. Para pu karing kapasalamatan da ring Martha's Group, at para karing intensyon da ri Agnes, Jason at Audrey Hill, Jay at Chrissy Ducut, Ryan at Sharon Morales. Para pu king kapaldanan nang Apung Aria Dizon, Edward Manlutak, at para king kaladua ra ri Ding Pangan at Erlinda Estacion, kayabe da pu ring dakal tamung intensyon at panalangin, tahimik tala ngening aduan king Dios. Ginu, saupan mu kaming lugud karing kapara ming tau, antimo king kekaming sarili, at maging malapit keka kapamilatan ning pamaging malapit mi karela. Ipayabut mung atuklasan mi ya karela i Jesucristong Ginu mi. Amen. sabla keka, ika ing miglalang, nya ding ain mi, keka lang pagdamutan, ing mabilug kung bie, pusu at kaladua. Matula mu sanang tanggapan. Yahweh, ain mi, kekang tanggapan, ain kekaming daralan. Yahweh, ain mi, kekang tanggapan, ain kekaming daralan. Ing gugul ning pagal at pamanintunan, matula ke magdala, keka milayuyan pa, kutitang kabilang taung mangailangan. Kapatad, dinugtay ku, Yahweh. Yahweh, ain mi, kekang tanggapan, ain kekaming daralan. Yahweh, ain mi, kekang tanggapan, ain kekaming daralan. Mipuri ka, Yahweh, Dios na ning sikluban, tanggapan mu sa ain ding kekang anak, tanggapan mu sana ain ming lelangan. Kambe nang Jesus, Anak mu man. Yahweh, ain mi, kekang tanggapan, ain kekaming daralan. Yahweh, ain mi, kekang tanggapan, ain kekaming daralan. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, tanggapan mu la reting ain ning kekang balayan, mananu na sang iting Eukaristia, saupan na kaming sumulung king kabanalan at kasalpantayanan. King lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King kekang lugud, binukud mu kami, ban ipakilala mu ing kekang karangalan. Agyang gilutan da ka pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pa muring paralan, ban makapagbalik ke lub keka. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya at ngaming ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya pu ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano, nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding pakakalulu at ding masakit. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung likuan na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panahun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud tayu pung ibie ngening kapayapan king metung at metung, at mamansin king balang kasiping ipu. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan, pakaluluan, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Anakan karing tau ding salpantaya, binyagan tala, king ikabal at Espiritu, mituru tala, bantu parandala, ding utus a iguana. Ban king Dios ilaun la ing bie at dapat ing sablang mayap. Kaya iyampang tala. Nanu mang dapat, nanu mang isipan, kaya iyampang naman yang maligaya, yang muing purian, ngeni at kapilan man. Mapilan mu pung kapabaluan bayu ing tauling panalangin. Mumunan dili pu, kasalukuyan lilibut ya ngeni i Santiago karing gambaryung sakup na pu ning parokya. Ausan tamu pung Dalo Baryo ng Santiago. Ngeni pung bengi atyu ya king Santa Ines, kaybat bukas Gawad Kalinga, angga king alibutan no ngan pu reng gambaryung sakup ning parokya. Abayan taya pu keng 16, at dering Santa Ursula, papunta keti pisamban, ban kanita magumpisa na ing kayang 9 a aldong novena ampon misa, anting pamagsadya king kafiesta na pung Santiago, kekatamung patulunan. At mayap la ngan pu reng kinumbira tamung paring magnovena kening fiesta na pu, halus obisbu la pu reng kumbiradu tamu. So, panikuanan tamung makasanmetung at makapakiabe kareting novena at misa nang Santiago. Kadua pung bage, pakisabi ku pu kekayu, rening aduang mahalagang painting kening lele. Mekad e yu man pu siguru apapansin, pero importante la pu reni, mahalaga la rening painting a reni. Pakisabi ku pu, kailangan talang ibaba, uling itang salamin keng gulud da balbal ne at mababasa la pu keng uran, pota agad lang masira. So, palinis tala pung bagya, papagpainawan tala, potang mayari ya ing kekatamung museum, karin tala pa mu ikana, bayu pung apagmasdan, ampong talagang alawe deting mahalagang painting na bandi ning kekatamu pung pisamban. E ko pu kukuanan, e ko pamie. Bandi no pu ning parokya reni, buri ku mung ikayu mismu akit yu la, i-appreciate yu la, at akit yu ing halaga da pu reni, ampong sentingan da pu rening obra maestra nga reni. So, temporary pu, mikana la king kekatamung museum, kaybat da pung melinis, ban kanita akit tala ngan pu, bayu tala ibalik keni babo. Okay pu? So, nung e yu no akit, kalupa da rening Sacred Heart ampong Immaculate Heart, beba mi la pu uling mitmu nong ane lalam. At anggang ngeni pu manintun ke pang magobra kareti ban kanita, abalik tala pung masalese keti. Pero atsu la mu pu keng gulut, e ko pu migaganaka, e la pu mewala. Katlu pu, ini pung bamboo organ keni, e ya mu pu kareng memie kanini, e ya mu keng Mirabilia. Kene pung parokya ini, bandian taya. Kene parokya ining kadua mung bamboo organ mabilug a Pilipinas. Ing lungkut pu, bibihira la mu ring makatugtug kanini, uling special ya pu dapat mag-aral la ring makatugtug kanini. So, mangumbira ke pu karing anak yu. Lalung-lalu na ngening bakasyun, pota pu interesadu lang mag-choir la pa mu pu, then kaybat na ning pabanua, alon tamu nung bisa la mag-aral, ikami na pung bala karela. Papuntan yu pu keni, papakiabayan yung choir, basta biasa lang magkanta, biasa lang gulisak, imbes na ikayung lilingunan da, imbes na ing asawa yu yang papansinan yu, papuntan ye pu keti, papakiabayan yung choir, ban makasaup keng liturhiya tamu, at potang kai papag-aralan la pung tigtig kening bamboo organ, or violin, or cello, or nanuman pung instrumento, ban makasaup pu keng liturhiya tamu. Kapat pu, buri kong kilalanan yu at pasalamatan pu. Yaku pu bilib ku kening Fiesta Committee, ngening Fiesta Committee 22, 2020. Uling ita pu ing lagyu da, Fiestang Masaya ampon Masuyu, Fiesta 22, 2022. Aliwa la pu, bistat man e yu akakit, pero tahimik no pung manigobra, minunan diling gewa da, sinali no pung kampana. Para kekatamu itang mebalbal tang kampana babo, at adda ne pu bayu fiesta, nung nukarin ing nunsyu yang mamindisyun kaniting bayung kampana, bayu tayu pu iyakyat karin para ausan na katamung pasibayu. At ing maragul da pung proyektu, gagawan de ngeni ing babo kumbento. E ne pu akilala ngeni. Leko da no retang partition, pengana da ring dating pari, leko da ne pu ing kuartung pari, metung ne pung malualas a hallway ngeni, masala, malinis, ya pung gawan tamung museum. Nung nukarin mikanalangan deng paintings tamu at no pu karakal, e yu man siguru apapansin, e yu man balu. Itamu mu pung pisamban mabilug a Pampanga, nung nukarin linigtas tala, sinave tala ring paintings tamu, ring obra maestra, ring ninunu tamu, ring minuna kekatamu, at dapat pakamalan tala ngeni. So, pota pung mayari ya ing museum, target na pu mayari ya December, bayu fiestang December, tuki da ko pu babo bayung akit ining santinganan ining museum tamu. At dakal pung bage pang inumpisan da rening Fiesta Committee, itang masayang kaminu, papialung kareng anak, mass wedding, Zumba, at dakal la pung balak angga king fiesta keng December 30. Abangan yu pu ita, magbalak la pung dinan langan banda reng baryu, bang kanita balang baryu, danasan da ing fiesta nang Santiago. At ing metung kabibilib ku pu karela, ikua da pu ata ing ugali tamu. E la man mamunta bale-bale, e la pu mag-house to house para magpalimus, e la man pu magpa-raffle. Pero e na buring sabian nini na agyu da, ali pu. Maniwala la pu king ganaka tamu at kusang lub. So, mag-umpisa pu ngening Domingo at balang Domingo na niting novena nang Santiago, lukluk la pu keni arap pisamban dening Fiesta Committee, tanggap la nanuman kusang lub buri yung idake, anggang 5 pesos, anggang 10 pesos, anggang 20 pesos, para pu king fiesta batang maging masaya at makabaldugan ing fiesta tamu. Matula de pung tanggapan ing nanuman donasyun tamu pu karela. Okay, so saupan tala pu, panalangin tala, abayan tala ring kekatamung Fiesta Committee na panimunan na pung Atsing Esther Beltran. Kaybat pu, paganaka mu pu. Itang face mask ku. Darakal na naman pu ing kasung COVID, lalung-lalu na Manila. E na pu buring sabian ini, mebakuna tana, ligtas tana. Anggang mebakuna tamu, pwede tamu pung maging carrier or pwede ta pang miyawa king COVID. So, pagsabi pung mayap, parating mag-face mask, e yu pu kakalinwan, mimiwas karing dakal a tau, manos gamat, mag-alcohol, at e yu pu kakalinwan ding face mask, lalung-lalu na neng sisimba kayu. Paganaka mu pu, mimingat ta pa rin pu. Okay? So, tauli pung dili, manyad kung Paumanhin kekayu, ing malagad yu na kung akakit, ampo yaku, malagad na kayu mu pung akakit. Neng kai e yu ku man akit. Utus na pu kasi ning doktor kanaku ing kailangan magpainawa. Total rest pu ing anyaduan na kanaku. And then, istung mipainawa ku, ababa ku na ing sugar ku, siguru pu kaybat na ning fiesta, gawa ku no renggang papeles keng PhilHealth, kanita tamu pagawa itang dapat gawan keng pusu ku, ban kanita miyabe-yabe tang pasibayu at misasanmetung keti pu pisamban. Basta't patuloy ta pung mipapanalangin, panalangin yu ku, at panalangin da kayu naman pu. Dakal a dakal pung salamat king pamantabe yu kanaku. Tamu pu, salamat pu. Deng kapatad tamung kakasal, i Mark Balagtas ning Santa Ursula, kasal ya kang Leslie Umali, i Edmond Kabugoy ning Quezon City, kasal ya kang Jelin Delmo, i Bienvenido San Antonio ning Santa Ursula, kasal ya kang Jesselyn Yumul ning San Agustin, Betis. Deta mu pu, dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu para king tauling panalangin. At anyaduan tayu pu ing saup ning Indu tamung Birhen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Deta pung bisang pabendisyun, mipisikan banal a danum, kaybat na ning misa, lumapit na la mu pu keni king altar. Deni pu reng assignment tamu ngening Domingo, malagad da na kayu mung adidinan assignment, so adwa tamu pu assignment ngeni. Mumunang assignment ini, abalu ke pu kang maku. Parati nang sasabian maku kekami, inyang mangalati kami, biasa ko sanang makipagsiping bale. Biasa ko sanang makipagsiping bale. So, nanggagawa na pu, basta't maglutu ya pu i maku, maski nanu mu. Mikawani ya king metung a platu, kaybat atad ne keng siping bale, balang takman deng siping bale itang nanuman linutu na pu. So, ita pu ing gawan tamu. Nanuman pung lutu yu, maski nanu pung akanan yu, anggang malati yang platu, malugud ya pung ipasa karing siping yung bale. Maging mayap a kaparang tau. Kadwa pu ini, luklukan yu pu ring anak yu. Anggang metung mung minutu, anggang 2 minutu, luklukan yu pu ing asawa yu, luklukan yu ring pengari yu, luklukan yu pu ring makatua yu, at makipagkwentuhan anggang saguli mu pu karela. Deta mu pu, dakal pung salamat kekayu ngan. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding familia yu. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekayu ngan, salamat pu king kekayung pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good morning pu.